Khulumkha, ang Sujit Tripura, jotono lamsao ani YouTube o. Kwtal kwtal vlogging tei latest update ni bagwi ani o YouTube channel no subscribe khlai di, like khlai di, share khlai di, tei jotoni sai most important bell icon sinna tapok di. Dukram Reang. Dukram Reang. Police phaio. DIB team. Ha? DIB team. DIB. आज 16 तारीख है, 6 महीना 2020, सुबह करीब 11:30 बजकर मैंने जब सीपीएम पार्टी का न्यूज़ पढ़ने के बाद तेलियामुरा तरफ रवाना हुई थी। मेरा साइकिल का पेट्रोल ख़त्म हो रहा था और पेट्रोल लेके जब यह पेट्रोल पंप से मैं फिर मुंगियाकामी तरफ आ रहा था, उस टाइम पे पांच लोग, एक स्कूटी है, एक बाइक है, स्कूटी में तीन बैठा हुआ और बाइक में दो बैठा हुआ। तो ये लोग हमारे नज़दीक पर आना लगा, तो एक को मैंने, मेरा जान पहचान था, जिसका नाम प्रवीण देववर्मा है, मैं उनको पूछा कहाँ जाने वाला था, तो इन्होंने हमको जवाब दिया, आज तो लोग मारने के लिए आया है। तो उसके बाद मैंने इन लोगों को क्रॉस करके रुका के पूछा, किसको मारेगा, क्यों मारेगा? तो ये लोग को ऐसे पूछने के बाद और दो तीन मोड़, जब एक होटल था 43 माइल पर, होटल का नाम है सियारी होटल, और सियारी होटल का बीचों बीच एक वहाँ पे बड़ा सा पेड़ था, वहीं पे एक रेस्ट हाउस भी था। बारिश भी आया हुआ और बारिश आने के बजाय मेरा साइकिल का पीछे जो बैठा हुआ, जिसका नाम बुधराज देववर्मा है, वो दौड़ के होटल के अंदर में चला गया। मैं अकेला साइकिल पर रह गया। उसके बाद वो पांच लोग भी वही वहाँ का जो रेस्ट हाउस है, वहीं पे जाके रेस्ट किया। तो मैं भी वहीं पे चला गया बारिश का कारण। तो उसके बाद मैंने जब फिर पूछना लगा, क्यों मारेगा, पहले जो तुम्हारा जो एक प्रॉब्लम्स भी हो रहा था, वो अभी तक ख़त्म नहीं हुआ। एक वहाँ का एक गांव का उत्तम देववर्मा ने इनके नाम पर एफआईआर भी किया हुआ है। तो पहले का जो सिलसिला अभी ख़त्म नहीं हुआ, तो अभी फिर तुम लोग ऐसे करने के लिए जा रहा है, तो इस तरह तो नहीं होगा। मैं इसको समझा रहा था, तो अचानक इन्होंने अचानक मेरा कान पर हेलमेट से मारा, तो मैं वहीं पे गिर गया। उसके बाद मैं अपनी जान बचाने के लिए वहीं पे, वहाँ से बारिश के बीचों बीच मैंने दौड़ के होटल के अंदर गया और मेरे साथ में जो लड़का एक था, उसके बाद इन्होंने हमको देख के मना करने के लिए आया और पांच लोग हमको, पांच लोग के अंदर में तीन लोग मारने वाला था, मार रहा था, तो दो मना कर रहा था। तो इस तरह मार मार के हमको होटल के अंदर में लेके गया और होटल का मालिक फिर वहाँ खड़ा होके जब हमको पीट रहा था, तो देखकर इन्होंने मना किया। उसके बाद आसपास का लोग जानने के बाद ये लोग अपने आप हट गया वहाँ से। तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नाम मुजीब देववर्मा है, मैं सरंगसाथी चैनल में काम करता हूँ। मुंगियाकामी घर है मेरा। मुंगियाकामी पीएस में क्या मामला किया? मुंगियाकामी पीएस में, पीएस पार्टी गया उस टाइम पे, लेकिन मैं अपने सर दर्द का कोई बर्दाश्त नहीं हो सका। मैं तुरंत पीएचसी को रेफर किया इससे, मतलब ये खोवाई। और मेरा अभी मेरा कान का पट्टी और सर बिल्कुल बुरी तरह बहुत दर्द है, सह नहीं पा रहा हूँ। अभी बस यही बैठा हुआ हूँ। Thoro, ang kaisa Swrangchati channel ni koktwma thumnai, ani nok Mungia kami o, ani bumung Ajit Debbarma. Mungia kami hati o CPM rokni kaisa program char dopha dabi no twiwi borok news khlai di hwnba bai khaiwi ang Chakmagato bike ni thok naina thangphuru phaiwi guri thok nawi phaimani yagulo thik sorasori CRP camp ni gate, A jaga o pach jona borok bridge wngnani phaikha. Phaiwi kaisano sinio ang, Probir Debbarma, bini nok borok ang semiya. Hwnkhe borok ano swngkha borokni phai, hwnkhe ang sakha thoknai phai. Hwnkhe borok ang bai walainani kaisa chengkha arono, ang tobo kok saliya thangkha, ani logi borok bo kwrwi kaisa se. Hwnkhe thangwi 34 mile Siyari Hotel, a jaga o thangwi sogwimani yagulo watwi wngmani karone ang a jaga o kaisa kotorma biphang buphang tongo, a jaga o rest house thik aro bathagwi kha. Camera sinani kiriwi ani logini borokni bag no ang nwng twlangwi hotel bisingo habdi hinwi bono sakha. Hwnkhe watwi hotat wngma bai borok bo pach jona borok ani ukologo phai aro bathak phaikha. Bathak phaiwi borok kunu ano obo hai kunu kok swngya. Mankhaino mo chini bagwi belai wngkha mono chwng agini simi naitokmani mono buna nango chwng hwnwi. O Probir Debbarma first ano bu, aboni yagulo borok hinkha, "Oi Romen budi budi bono," hinwi bui, tai masano khe siniya. Tinjon ano buo, kwnwi khe mana khaima ching khaima khe tongo. Hinkhe ang kharkha hinkhe Probir Debbarma kwlaikha ani ukologo abo nukha. Hinkhe oro helmet bai bukha. Bunai sabo bunai hinkhe Probir Debbarma bai. Ang tini bwsano dukhu nango. Buini dophani borok ano bumani hinkhe ang kha dukhu nangglakha. Chini Tiprasa se abtwi khe lama kasui buo ano. Chwng bui hai beton kwbang manya, chwng sangbadik khaio, journalist borok chwng jeta office o rijakmani kisa misa mano chwng. Abo bai chwng masa thwi masa ya thwi khai tini phungni bohok mai kwrwi kho. Koktwma thumani nokhor tani tini ang obo hai khaijago. Haini bagwino joto lukurokno ang koio. Omo ang haino achugwi tongya. Ang ani chini channel ni madhyome, chini channel ni nangai soknai kuchuk beremni tangmarok bai ang salainai. Ang borokni bumungo mamla khainai. Please, o hani hasteni Tiprasarok norok elakaro phai toithok khainai mano je ano tini bunai Probir Debbarma. Bo tamo khlai Probir Debbarma? Bo tamo khlai ang abo saimaya, kintu kisu na kisu bini politics ya khe ba kisu kaisa NGO bini ukologo phan tongo. Haini bagwi bini je kaisa journalist no ya khe ba reporter no bo tini yak tisao. Hinkhe a jaga o ang bini mung riwi kaisa koktwma khaima tongo. February mas 2 tarik a jaga o lukurok kok siljak abono PMAY ni nok manmani protekti family bo rang 5000 khai bo collection khaio. Khaimani yagulo ami amchaini lukurok ani thani phaikha, borok ano interview rikha, hinkhe ang news khlaikha. Aphuru bo ano kokdukni bisingtwi kwrwngwi domki rok rikha, "Nwng news viral ta khaidi," ang khaikha. Tini oboni dosa ang mano. Hambai. Nwng tabuk tamo khlainai bo, ang tabuk Mungia kami PHC o taisa thangnai, aroni doctor tamo sanai gana. Ani mo belai sajak, hinkhe khunju bo belai sajak. Oro check khaikha, hinkhe bisingo robomjak, ano drop rok swi rikha, injection rikha, injection rimani yagulo tabuk sakro mano kisa hamjak. Hinkhe aboni bagwi ang tabuk Mungia kami PS o thangwi ang puila borok bai malainai, boni mungwi bo ang mamla khainai, yakhe case khainai kuchuk dorbar o thang.